Mae Rhan-Fridiau Cymreig yn mynd o nerth I nerth dosbarth yma. Wedi derbyn y rhos glymau yn barod. A llon gyfyrchiadau gwresog yn fan hyn yn derbyn y wobr gynta. Yn eiddo I Tracy Jones, Balfour Whisper, yn mynd ar wobr gynta. Hugh Griffith yn arwen ac yn derbyn y wobr ar ran y perchnogion. A dyma ni yn ennill categori ymeirch 4 blwydd y drosodd yn adran yr Rhan-Fridiau Cymreig wedi beirniadu drwy'r bore mas wwhadu ac yn ennill y dydd mae Balfour Whisper yn eiddo I Tracy Jones a Balfour Whisper yn cael ei arwen fyny gan Hugh Griffith ac yn derbyn y garden goch ar ran y perchnogion.